Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas Jack Jack OK nisqa, Saska THC nisqa, imarayku kay suscriptor Bruno nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runasmanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariman tukuy runa masinchista kay Bolivia suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta takiymantawan. Chayman jina chay yachay jap'ikusun chayman jinataj rejsisun pichus kay takiy runas. Chantapis apachiy munani uj jatun napaykunata uj jatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay canalman pichus chaskiy apachimuwanku paykuna kanku. Juan Guillermo Araujo Díaz, Lol, Hugo Córdoba, Raúl Romero, Luis Lara Baquedano, allinchamusqas kachunku paykuna, chantapis paykuna mañariman qhawarinankuta kay canalpi chay chhika videos karisan tukuy laya generospi. Jinallatataj paykuna mañamunkuman ima takiytachus qhawarikuy uyarikuy munanku noqa apamunaypaj. Kunan parlarisaj Castilla gallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a los artistas Jack Jack OK, Sasqua THC a petición del suscriptor Bruno. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de estos dos artistas. Así también pedirles a todos mis hermanos bolivianos, si conocen a estos artistas, que comenten todo lo que sepan y así también de lo que sienten o lo que piensan de la canción. También quiero enviar un gran saludo a aquellas personas que se han suscrito al canal y a las personas que me han enviado mensajes. Ellos son Juan Guillermo Araujo Díaz, Lolo Hugo Córdoba, Raúl Romero, Luis Lara Baquedano. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es escuchar música en diversidad de géneros musicales. Así también les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, que también en su diversidad de géneros musicales, como también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Sin más que decir, vamos a escuchar la canción Cumbia Colla. En quechua, Cumbia Colla Nisja. Eso es lo que vamos a ver. Y como siempre, lo que yo sienta, piense o entienda de la canción, voy a comentar. Así también ustedes van a comentar todo lo que ustedes quieran, siempre, siempre dentro del respeto, ¿no? Noqa nini llaqtamas qankunapis uyarispa qhawarispa kay takiyta chayman hina qhelqarimuychis ichapis riqsinkichis kay takiy runasta. Tukuy yachasqaykichista qhelqamuychis kunan qallarina qhaway uyariy kay takiy. La Paz, si no me equivoco, la muela del diablo, si no es así que alguien me corrija. Cumbia Colla, la segundita. Me suena algo, de algo esta canción, no sé si ya lo he escuchado la primera. Con su mirada me incita a pecar, sabe que no soy cualquiera. Buen ritmo, alegre. Tan dulce, difícil de olvidar, siempre hace lo que quiera, nunca puedo decirle que no. Sabe que su cuerpo me atrapó. Siempre está bonita, carita pintada, no es buena muchacha, va pinky borracha, sácame la crack y que pico la lata, que cuando se pica cambia malcriada. Brindemos a la pacha, loco y los mangas, se va la vacuna y vuelve la parranda, lo buri cachondo, la blusa mojada, que ponga un poco reggaetón y la bamba. ¿Qué puedo decir de la cumbia colla? Como en muchos países tienen sus cumbias, como la cumbia argentina, venezolana, colombiana y muchas. Y parece que en Bolivia la cumbia colla está sonando mucho. Porque por el mismo ritmo, por el mismo swing que tiene, es alegre, invita a bailar, pasársela bien, nada más. Es para un día de fiesta, de fin de semana, entre amigos y todo eso. Eso es lo único que veo en este vídeo. Evidentemente, la canción que ellos han compuesto es hacia una chica, ¿no? Pero no hay más. Eso sí, muy pegadiza. La mayoría de la gente en muchas fiestas se la pasarían bomba con esta canción, no digo que no. Noqa nini llaqtamasis kay taki kanman imaynatachus kay suyu Argentinapi, Venezuela, Perú, Chay suyuspi tiyallantaj cumbia nisqa. Imaynatachus noqanchis kay suyunchispi kay cumbia colla jatarikusan. Imarayku, ichapis kay wawqes, warmis, sipas warmis niyman paykuna uyariytawan kay takiy kusikunku, imaynatachus noqa kusikuni arí. Imarayku takiy sumaq, kusirikunapaj, t'ajllarikunapaj, asirikunapaj runamasinchiswan. Chayllapaj ma astawan nima niymanchu. Arí, qankuna kusikunkichis, ichapis uj jatun raymiman rispa uyarispa kusikunkichisman. Chayllapaj ma astawan niymanchu. Kunan uyarinallapuni chayman jina nisqaykichis. Cabrón, le pongo el sazón, tremenda joda, un parizón. Viste de Jack, tremenda loca, por en zigzag, miel en su boca. Un flow cabrón, le pongo el sazón, tremenda joda, un parizón. Viste de Jack, tremenda loca, por en zigzag, fuego en su boca. Le gusta mover la nalga con la cumbia, ya tiene su maña, pa' que te confunda. Si se va de rumba, no la detiene nadie. Ella es niña de casa y de calle. Y toma, toma, una mano pa' la nalga. Y toma, toma, Fernet hasta que salga. Y toma, toma, una mano pa' la nalga. Y toma, toma, Fernet hasta que salga el sol. Mueve ese culo hasta abajo bien guaso. Con ese par de nalgas no conoce el rechazo. Se emociona cuando retumba este balazo. Ella no tiene Y me reemplazo. pregunta si yo la pico pa' Me gustaría saber por qué cumbia colla. ¿Por identificarse, por sobresalir o por diferenciarse de las demás cumbias? O no lo sé. O por el contenido de la canción. No lo sé si alguien de ustedes sabe, me gustaría, porque quisiera entenderlo, el origen de la cumbia colla. O simplemente le pusieron porque los artistas son de Bolivia, son de La Paz, o de Oruro, o de Potosí, o de Cochabamba. No lo sé si por eso le pusieron o por otra cosa. Es mi curiosidad. Noqa nini llaqtamasis, imaraykuchus churanku kay suti cumbia colla nisqa. Noqa yachayta munani, ichapis churanku nini kay takiy runas kasqankuta kay llaqta La Pazmanta, llaqta Oruro, Cochabamba, ma yachanichu, ichapis chayrayskulla. O churankuman imaynatachus kay cumbia argentina, cumbia peruana, cumbia venezolana, colombiana, imaynatachus churanku, chayraykuchus churanku kay sutita yachanankupaj kay cumbia kasqanta kay suyu Boliviamanta. Ichapis chayrayku churanku, ma yachanichu, noqa t'ukusqayllay nimusqaykichis. Kunan pichus yachan nimunman, kunan uyarinallapuni. La lengua que tengo lillo, después de todo tú eres su amigo. Cambio de mesa, encontró padrino. Me gusta cómo baila con su cadera, cuando la mueve todo como caldera. Ella se prende sola a la discoteca, si fuma de lo fino, no es con cualquiera. Se pone toda rica para el penal, que quiere una visita y es conyugal. ¿Qué tal estuvo? Buena, buenísima. Pásame tarjetita si quiere más. Un flow cabrón, le pongo el sazón, tremenda joda, un parizón. Viste de Jack, tremenda loca, por en zigzag, miel en su boca. Un flow cabrón, le pongo el sazón, tremenda joda, un parizón. Viste de Jack, tremenda loca, por en zigzag, fuego en su boca. Puta, perdón, brother. Como les dije al comienzo, que esta canción es pegadiza. ¿Por qué les dije eso? Porque ahora mismo, si están viendo el vídeo, la mayoría de las personas que están participando ahí no son del grupo, son personas que han querido salir, yo creo, en el vídeo, y se la saben muy bien la canción. ¿Eso quiere decir que está pegando bien en la cumbia colla? No lo sé, ustedes comentarán. Noqa nini llaqtamasis, noqa nerqaykichis, kay taki uyarispa, ichapis kay runamasinchis, kay wawqes, sipas wawqes, sipas warmis, sumaqtaña yachaqakunku kay takiymanta. Imarayku nin, kay video qhawarisankichis, chay runas mana grupomantachu, waj runas, chayman tantakunku uyarispa, chayman hina videopi lluqsimunku takirispa. Chayraykus nini ichapis kay cumbia colla sumaq uyarikusan kay suyu Boliviapi, qankuna nimunkichisman, kunan uyarinallapuni. Perdón. Ya lo ve que yo no la llamé. Si es que ella viene sola, cumbia que hoy está de 100. Ya no sé ni qué me pasó ayer. Pásame la granada que el Chucky no lo jure. Ya lo ve que yo no la llamé. Si es que ella viene sola, cumbia que hoy está de 100. Ya no sé ni qué me pasó ayer. Pásame la granada que el Chucky no lo jure. Si entramos al show nos piden que ya no acabemos. Ella tiene el mejor caldo de todo lo que acabemos. Se pone rebelde con ron, Baltar sin yaca, nuevo stock. Una selfie pa' subir al Insta y TikTok. Porque tiene a full toro al tanto, lo denomina ganado. Lo domina con historia y se mueve lado a lado. De arriba abajo así de guantes satisface. Ya no se mete con loco a lo loco, ya le dio clase. Ella quiere que yo sea suyo, de frente me lo. Una mezcla de reggae también, ¿no? En esta cumbia, no sé, ¿ustedes qué piensan? Para mí, ya saben. Noqa nini llaqtamasis kay taki kanman chaqrusqa kay reggaetonwan hina. Qankuna ima t'ukunkichis nimuychis kuna uyarinallapuni. Soy del pueblo, pero si te hago el favor. Quiero volver a verte al día siguiente. No me busques que una noche loca no es motivo pa' hablarnos de amor. Que se quiera hacer a la sabrosa me parece funny. Baila con cumbia coya lo mismo que con Bad Bunny. Ya la vi, si hace rato le pedí que sea sola para mí. Al parecer la convencí, dijo que sí. Me pidió un poco de weed, siento que le conseguí. Quiso pasarse de WhatsApp y yo le dije que sí. Me gusta que la chica no sea una mina básica y por eso te dedico a esta sabrosa cumbia clásica. Lloro. Voy a hacer un comentario constructivo. Y lo siento mucho por aquellas personas que son fans del artista que en este vídeo han mencionado. A mí no me gusta por el contenido de sus letras ese artista, porque utiliza a las mujeres como un objeto y también las utiliza cuando quiere atraer o quiere tener más fans. Las defiende y al mismo tiempo las ofende con sus videos, pero muchas de las personas no se dan cuenta. Y al mismo tiempo no hace nada ese artista por defender, no gasta un céntimo. Así es que por eso no me gusta. Y si los artistas que critican de alguna forma a ese artista tendrían que cambiar su forma de hacer su letra de sus canciones. Según a eso, harán un cambio. Pero también se les entiende si quieren hacer canciones de este tipo para pasárselo bien. Pero entonces, si quieren cantar para pasárselo bien, canten de diferente manera. Sé que muchos me van a criticar, me van a venir aquí, a dar palo por lo que estoy diciendo. Porque la mayoría de las cumbias no venden si son con valores, si sus letras son hechas con valores, con principios, no venden. Esos artistas les cuesta mucho subir. Yo sé que la mayoría de la gente está acostumbrada a ver videos con mujeres desnudas y todas esas cosas, pero espero que me entiendan mi forma de ver. Sé que les he dicho que a mí me gusta escuchar todo tipo de música. Escucho, pero también tengo que aprender de qué es lo que está malo. Y por eso tengo que decir lo que pienso, lo que siento, como ustedes. Y espero que no les ofenda a Jack, Jack, ok, y Sasqua TH y a todos los que están participando en este vídeo. Noqa nini llaqtamasis kay uj sutiyuq harimu uj artistaman kay takiy runas. Chay takiy runata mana noqa uyarinichu imarayku uyariq kani yachanaypaq imaynachus kaq takiynin? Chayman hina manaña uyarinichu imarayku. Takiynin imaynachus qillqasqa mana kusachu noqapaq, ichapas qankunapaq ari, noqapaq ma kusachu imarayku. Warmita imapis kanman hina takiyninpi uqharimunku, imapis kanman hina rikuchimunku. Chayman hina mana chay noqaman chamuwanchu sunquyman. Kay umayman chamuwan ari, chayman hina t'ukuni imarayku hina warmita Imata jina rikuchimun kay video warmistaq qolqerayku tukuy ima ruwanku. Chayraykus chay mana chay artista mana sonqoyman chamuwanchu. Chayraykus nini kay takiy runas ichapis paykuna niy munanku rimay munanku. Si rimay munanku paykuna chayri paykuna wajinata takimunanku tiyan. Wajina takiynin kanan tiyan ancha kallpayuq kananpaq, ancha warmi uqharinanpaq niyman. Chayman hina ichapis arí niyman kay takiynin kusikunapaq, tusukunapaq allin. Chayman hina ichapis ñawpaqman paykuna astawan yachaywanqa wajina takimunkuman. Yachani imaynachus kay takiy runas yuyaywan yachaywan takimunku mana atinkuchu wichariy apurata. Uchhikitaman uchhika wicharinku. Pichus kay videosninpi rikuchimunku q'ala chotasta, sikisninku yuchispa, tukuy ima chaykuna apuralla wiñanku imarayku runa chayta qhaway munan chayraykus wiñanku. Chayman hina nini, ichapis noqa kay nisqay mana kay runasman chayanqachu sumaq. Ichapis paykuna niyapis tukuy ima nimunqanku, arí yachani. Chantapis noqa sut'illa ninay tiyan, kunan uyarina. Por quererte, por amarte y por besarte, girl. Solo por tenerte y complacerte, yo voy hasta el fin. Ya lo ve que yo no la llamé. Si es que ella viene sola, cumbia colla está de 100. Ya no sé ni qué me pasó ayer. Pásame la granada que el Chucky no lo cure. Ya lo ve que yo no la llamé. Si es que ella viene sola, cumbia colla está de 100. Ya no sé ni qué me pasó ayer. Pásame la granada que el Chucky no lo cure. Un flow cabrón, le pongo el sazón. Tremenda joda, un parizón. Viste de Jack, tremenda. Es lo que les decía, escuchen la letra. Es pura diversión. Letra que rima, pero no hay algo que tenga un valor. Está bien la diversión, no digo que no. A lo que voy es a eso. No sé si ustedes me entienden, pero bueno, espero que sí. Noqa nini llaqtamasis, qankuna uyarinkichis imaynatachus takimunku. Chayman hina nimusqan arí, kanman uyarinapaq, takirikunapaq. Ma astawan kanmanchu yachanapaq. Ma chayllapi qhipakun. Yachanapaq wajina taki, kunan uyarina. Loca, por en zigzag, miel en su boca. Un flow cabrón, le pongo el sazón. Tremenda joda, un parizón. Viste de Jack, tremenda loca. Por en zigzag, fuego en su boca. Para hacer cumbia les hace falta el sazón. Y nosotros tenemos la receta. JACK, Dream Sync, Versal Fix. Es el Sasco THC, diccionario lirical. Jack, Jack, ok. Cumbia colla para vos. La crema de la crema, pa. Así hemos terminado de ver Cumbia Colla. Si la Cumbia Colla sigue así como lo hemos escuchado, está bien, pero no mencionen a otros artistas. Ahí van a tener encontronazos con sus fans de esos artistas y sus fans de ustedes. Es por eso que he dado una opinión constructiva. Espero que aquellas personas o artistas que escuchen entiendan, porque quizás les gusta esos enfrentamientos, pues magnífico, hagan. Pero si quieren llevar la fiesta en paz y seguir haciendo crecer la cumbia colla, ahí tienen mi opinión, ya les digo. Como siempre voy a dejar el canal de Jack Jack OK para que ustedes vayan a su canal a suscribirse, a comentar y a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Llaqtamasis kay qhawarinchis kay cumbia colla nisqata. Chayman hina nini ichapis paykuna ma uqharinkumanchu kay suti kay waq takiy runasmanta imarayku. Uqharinqanku sapa kuti chayri chay takiy runaspaq pichus runamasis qhatirinku chaykuna rinqanku hap'inamunqanku tukuy ima qillqanqanku chayman hina uj ch'ampa kanqa. Chay mana kananpaq ari paykuna sumaq kay cumbia colla apanankupaq ñawpaqman ma paykuna sutichanankuchu ni uqharinankuchu tiyan waq suti waq takiy runamanta. Chayllani rini chayman hina nuqa Uj yachay qomuni imaynatachus kay ukhuypi sientekuni, imaynatachus t'ukuni chayta. Chayman hina saqesaq kay linkta kay Jack Jack OK nisqa qankuna rinaykichispaq, qhawarimunaykichispaq, suscribikunaykichis, qhelqarimunaykichis, chaskita hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales niykita. Kunan kay kamalla llaqtamasis allin pachi waj videokama.